Aboni bagwi joto kok saimaya. Tao phano ang norokno kisa ingit riwano. Taklaini movement ang niji bo thangjak ble meeting o. Congress ni bo thangjak, Tipra Motha ni bo thangjak, chwng to just otithi ringjaknai se. Ringnai wngkha Roman script for Kokborok Choba RSKC, tei Joint Movement Committee for Kokborok. Andolon sabo khaikha TISF. Nwng bai oro ek loge khe chwng andolon khlai tongmani pore TISF tangwi alada andolon khainai. TISF sabo wngkha Tipra Motha ni student organization. Tabuk IPFT bai khe thangwi sogwi sene aro. Ang tabuk bo ang thani video clip mai borok khoroksa, Tipra Motha ni leader ano somalochona khaikha phu meeting phuru phai movement phaina kok phailiya. Dukhojonok ghotona. Ang ba nono se swngnani muchung ble. Oro ba Roman script for Kokborok Choba, movement for Kokborok ni je team se oro andolon khainani kok. Nwng o jagani kagile bahai khe andolon khai khe nini aro chwng bahai khe phainai bo. Joint Movement for Kokborok Committee bo se khaina kok. Roman script ni chairman koi tabuk. Tangwi nukya bondo. Sir Bikash Rai Debbarma no nukya. Convener to Mintu Debbarma advocate bo bo kwrwi. Doctor Bijoy kwrwi. Borok se chwngno ringnai rok ble. Ringnai khe kwrwi kha. Please. Bhasha ni khetre, culture, sanskriti, nijini ostitto hani khetre, apni credit nanani rajniti, ang jottono no koyo. Obo thangkha abo 2G mobile ni jug. Change wngwi tabuk 5G o phai sok pai. Tabuk boda o 88, 1980 ni rajniti chwng thwngna nai to. Abo kisa bondo ma khainai. Ang khe bono hinmani ya. Lachi ble chwng bo dabi se kuchuk maya kong khe, mwsalai pai khe ang khe tak mwnwi lai tongkha ble bo. Hai, tamo paithak ta bwtwi khe man ma khe written da khe ba. Riya kong khe tang khe paikha. Jawab bilkul maya. Aptwi jate somosya toiri ta khai di. Ang jotono no abo se request khlainani muchungo. Hingke